Detik-detik, Eben Bakerkil meninggal dunia, jatuh dari panggung. Ada suara menegur. Dilansir dari berbagai sumber. Detik-detik, Eben Bakerkil meninggal dunia diungkapkan gitaris band Padi, Piyu. Eben Bakerkil meninggal dunia pada hari Jumat tanggal 3 September tahun 2021. Gitaris band metal itu wafat di kawasan Bandung, Jawa Barat pada sore hari sekitar pukul jam 15:59 waktu Indonesia Barat. Piyu bersama bandnya tengah terlibat syuting untuk sebuah konser musik virtual. Piyu Padi menjelaskan masing-masing band menempatkan jatah waktu 1,5 jam untuk syuting. Saat pergantian band, rekan Padi ini sempat bertemu Eben Bakerkil. Tadi siang memang ada syuting barengan. Pada sama Bakerkil ada syuting konser musik, kata Piyu pada suara.com pada hari Jumat tanggal 3 September tahun 2021. Kami ngobrol konser dia sama God Bless kemarin. Oh ya, main mas, dia cerita setelah itu pamit performkan, terang Piyu tadi. Saat Piyu Padi berada di luar, ia mendengar Eben Bakerkil pingsan di panggung saat syuting. Sontak, orang-orang yang berada di sana membawa gitaris bernama lengkap Aris Tanto ini, membawanya ke rumah sakit. Ia jatuh di panggung, beliau kemudian dibawa ke rumah sakit. Sempat ada suara menegur, gitu jelas Piyu. Sayang, nyawa Eben Bakerkil tidak bisa tertolong. Dalam perjalanan sudah nggak ada, ungkapnya. Namun, pihak yang membawa Eben Bakerkil terus memiliki harapan sampai akhirnya sampai di rumah sakit. Sang gitaris dinyatakan meninggal dunia. Sampai di sana dinyatakan meninggal, ucap gitaris bernama lengkap Satrio Yudi Wahyoni. Perihal kabar yang menyebut Eben Bakerkil meninggal dunia karena serangan jantung, Piyu belum mendapatkan informasi tersebut. Saya nggak dapat kabar serangan jantung, dapat dari dokter meninggal dunia, tegasnya.